Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit eqqarsartaatsimikkut innarluutillit Danmarkimi paarineqarnerannut tunngatillugu suliami Lolland Kommunip akiliisussanngortinneqarnini eqqartuussiviit qullersaannut ingerlateqqinniarpaa. Akiliinissarmi Namminersorlutik Oqartussat aamma naalagaaffiup akornanni akilerneqartariaqartoq Lolland Kommuniani borgmesteri isumaqarpoq. Angutip kalaallip eqqarsartaatsimigut innarluutillip pineqaatissinneqareernermi kingorna saassussisimasup paarineqarnerani Lolland Kommunip akiliisussanngortinneqarnera Lollandip borgmesteriata akueriumanngilaa. Det kommer vi til at anke. Aalajangiineq ingerlateqqissavarput. Vestre Landsretip Lolland Kommunianut akiliisussanngortitsilluni aalajangiinera pillugu borgmesteri Holger Skov Rasmussen taamerseqqitsigisumik nalunaaruteqarpoq. Saassussineq pivoq Lollandimi inissiisarfimmi matoqqasumi Kofoedsminimi angutip kalaallip kommunerisamini Kommuneqarfik Sermersuumi pinerlussimanini pineqaatissiissutigalugu tassani inissiisarfimmiitsinneqarnerani. Men så kan det jo ikke være rigtigt, at når en borger så begår ny kriminalitet, at så kan Grønland fralægge sig ansvaret. Ilumoorsinnaanngilaq innuttaasup inissiisarfimmiitsinneqarnermini pinerloqqinnerani Kalaallit Nunaata akisussaaffimminik qimarratiginninnissaa oqarlunilu. Uagut taanna innuttaasorujunnaareerparput pissutigalugu innuttaasoq Sermersuup inissiisarfimmiititaa Danmarkimi inissiisarfimmiinnermini pinerlummat. Suliami aningaasartuutit saniatigut Lolland Kommune 2,4 millioner koruuninik Kommuneqarfik Sermersuumut akiliissasoq Vestre Landsretip aalajangerpaa. Suliarli aalassatsitsisoq Kalaallit Nunaata pisuussutiginngikkaa Holger Skov Rasmussenip erseqqissarpaa. Innuttaasummi immikkut nakkutigisariallit isumagisariallillu Kalaallit Nunaanni inissiisarfinnut assingunngitsuni inissiisarfinniitsinneqarneranni Danmarkip nunarput ikiortariaqaraa taanna isumaqarpoq. Aalajangiussaq Lolland Kommunip eqqartuussiviit qullersaannut ingerlateqqinniarlugu maanna qinnuteqarniarpoq. Pineqaatissinneqarsimasulli paarineqarneranni akiligassaq kommuninit akilerneqarani Namminersorlutik Oqartussanit naalagaaffimmiillu akilerneqartariaqartoq aamma isumaqarluni. Det er ikke fordi, jeg hverken bebrejder Sermersooq Kommune eller det grønlandske selvstyre noget i det her. Imaanngilaq Kommuneqarfik Sermersooq imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat suliami assuarigikka. Innuttaasulli una nunat marluk akornanniitsinneqarneranni kommunit sorliit akiliisussaanersut iliuuseqartussaanersullu pillugu isumaqatigiissut pineqartoq. Suliap ilumut ingerlateqqinneqarsinnaaneranik aalajangernissaq ukiup ataatsip missaanik sivisutigisinnaavoq. Holger Skov Rasmussenip utaqqinermini danskit naalakkersuisui suliami pineqartumi inatsimmik allanngueqqullugit kimigiiserfiginiarpai. Kommuneqarfik Sermersuup suliaq naammassivitsinnagu oqaaseqarnissani kissaatiginngilaa. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl Tobiassen siunersiorneqarnissamut sisamanngormat aggersarneqarpoq. Tamanna pivoq Ombudsmandi aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmut sakkortoorujussuarmik isornartorsiuereersorlu. Apeqqut naalakkersuisoqarfinnut tunngasut taakku. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Karl Tobiassenip aamma Inatsisartuni aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliap akornanni siunersiuineq sisamanngornermi nalunaaqutaq marlunut aallartippoq. Siunersiuineq tikaagulliit pillugit suliamut tunngassuteqarpoq. Aalisarnermummi piniarnermullu naalakkersuisoqarfik inatsisinik unioqqutitsisimaneq pillugu Ombudsmandimit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Naalakkersuisoqarfik ataatsimoorluni piniagassatut tikaagullittassineqarnissamik qinnuteqaateqartunut siorna itigartitsinera inatsisitigut tunngavissaqanngitsoq Ombudsmandi inerniliivoq. Tamannalu ilaatigut pissutigalugu Karl Tobiassen ataatsimiititaliamit siunersiorneqarpoq. Illuatungiliuttuniillu politikkerit isornartorsiuipput. Inatsisinimmi ataasiaannanngitsumik unioqqutitsisoqarnera tatiginninnginnermik pilersitsisoq illuatungiliuttut oqarput. Soorunami illuatungiliuttutut tatiginninnerput innarlerneqarpoq. Aamma paasisinnaavara inuiaqatigiinni aqutsisoqarfimmut naalakkersuisunut politikkerinullu tatiginninneq annertuumik innarlerneqarsimassappat. Uagut una tamuassuarput soorunami, kisianni oqarsinnaavunga naalakkersuisunut tatiginninnerput annertuumik ikilerneqarpoq maannakkut. Taannalu qanoq iliuuseqarfigissanerlugu suli inissinnikuunngilarput. Karl Tobiassenip ataatsimiinneq aallartillugu Ombudsmandimit isornartorsiuineq ilungersunartumik tiguneqartoq naalakkersuisoqarfimmilu inatsisinik malinninnissaa pingaaruteqartoq oqaatigaa. Imalu KNR-imut sisamanngormat oqarpoq. Ukioq 2021 naalakkersuisut aalajangernikuupput piniaqatigiilluni tikaagullinniarsinnaanermut oktober 30-aani matusisoqassasoq. Aammalu taamatut aalajangernerat peqquteqarpoq toqqammaveqarlunilu assigiinngitsunik. Taavalu uani ukiup kingullermi novembarimi qinnuteqartoqarmat pisortaqarfiup aalajangerneq taanna aallaavigalugu itigartitsinera Ombudsmand sakkortuumik uparuarpaa. Aamma pissusissamisoorpoq. Taamaammat tassunga uparuaanermut tunngatillugu malitassat aamma nalunaarutitigoortut naleqqussarlugit massakkut suliani nukingiussilluta ingerlatsivugut. Tassa imaappoq inatsisit massakkut maleqqissaarlugit aalajangissalerumaartut siunissami naatsorsuutigisinnaavarput. Tassa taanna naatsorsuutigineqartariaqarpoq, aamma taamaattariaqarpoq. Qanoq ililluta naatsorsuutigissavarput tamanna? Tassa suliani ingerlatsivugut, taamaalilluni inatsisit sanioqqullugit aalajangiinerit pisinnaajunnaarsinnissaat taanna naalakkersuisut uanga pisortaqarfinni qulakkeerluinnaqqissaarusuppara. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiivigineqarnissaannut danskit naalagaaffiat itigartitsivoq. Suliaq pisoqaavallaalereersoq ilaatigut tunngavilersuutigineqarluni. Taama inatsisitigut ataataqanngitsut eqqartuussissuserisuat Mads Bramming sisamanngormat paasissutissiivoq. Kalaallit 26 inatsisitigut ataataqanngitsut ilaqutaqarnissamut pisinnaatitaaffitsik innarlerneqarsimasoraat, taamaammat danskit naalagaaffiat eqqartuussivimmut sassaqquaat. Taakkulu inatsisitigut ataataqanngitsut katillugit 3,2 millioner koruunit sinnerlugit danskit naalagaaffiannit taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarlutik. Taakkununnga eqqartuussissuserisoq Mads Bramming Københavnimi isumaginninnermut ministereqarfimmit akissutissarsisimalluni KNR-imut oqaatigaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiiffigineqassanngillat. Sullitakka sinnerlugit pakatsivunga, una aamma arlaatigut aaqqiiffigineqarsinnaassasoq neriuutigigaluarakku, eqqartuussissuserisoq Mads Bramming oqarpoq. Det, jeg savner, det er et udførligt svar på, Naalagaaffiup sooq kukkussuteqarsimasorinnginnera soorlu akiliisariaqanngissorinera pillugu annertunerusumik akissuteqarfigineqarusuppunga, sooq pisoqalereersoq inatsisitigullu ataataanngitsunit piumasaqaateqarneq kingusinareersoq oqaatigiinnarpaat. Nunatta oqaluttuarisaanerani Danmark pingajussaanik eqqartuussivilersuunniarneqarlunilu taarsiissuteqaqquneqarpoq. Pituffimmi innuttaasut 1953-imi pinngitsaaliissummik nuutsinneqarnertik naammagittaalliutigaat taakkulu 1999-imi ataatsimoorlutik 500.000 koruuninik taarsiivigineqarput. Tullissaani meeraanermini misileraatigineqarsimasut 2022-mi taarsiivigineqarlutik. Sullitagut pillugit. Naalakkersuisut forskereerpat saqqummiutissangavaat. Naalakkersuisut Issittoq pillugu periusissiassatut siunnersuutissartik Inatsisartunut qaqugu saqqummiunniarneraat Naalakkersuisunut apeqqutigigatsigu taama akipput. Kunngeqarfimmulli tamarmiusumut atuuttussamik periusissialuarnermi nunatta suleqataanissaa naalagaaffiup imaaliallaannaq ilimagissanngikkaa nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt oqarpoq. Taava aquut tassaniissappat. Inatsisartuni Partiit tamaasa immikkut danskit naalakkersuisuisa Issittoq pillugu kunngeqarfimmi tamarmi atuuttussamik ataatsimoorussamik periusissialiorusunnerat pillugu oqaloqatigeeqqaartariaqaritik nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt KNR-imut akissummini allappoq. Periusissiarlu alla piareersimaleriarpat tamanna aatsaat pisinnaasoq taanna aamma allappoq. Immitsinnut aperisariaqarpugut. Nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu politikkinut tunngasuni nammineq periusissiassarput naammasseqqaartariaqarparput. Kunngeqarfimmilu tamarmi atuuttussamik Issittoq pillugu ataatsimoorussamik periusissialiornermi suleqataassanerluta nunatsinni partiillu oqaloqatigiissutigeqqaassavarput, Vivian Motzfeldt oqarpoq. Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassullu ataatsimoorlutik marlunngormat saqqummiussipput. Tassani Namminersorlutik Oqartussat ataaniittut aksianik ingerlatseqatigiiffiit pillugit piginnittuunermut politikkissartik nutaaq isumaqatigiissutigalugu atsioqatigiissutigaat. Taakku politikki nutaaq saqqummiukkamikku isumaqatigiissutigisaat ataatsimut isigalugu siammasikkaluartoq, qupperarlugu siullertut maluginiagassat ilagaat INI A/S-ip Illut A/S-illu kattunneqarnissaat anguniagarigaat. Taassuma saniatigut Royal Arctic Line A/S-ip Sikuki Nuuk Harbour A/S-illu qitiusumik suliaasa misissueqqissaarnikkut kattunneqarnissaat isumaqatigiissutigineqarluni. Aksianik ingerlatseqatigiiffiit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut iluanaarniaannaavinnissartik kisiat eqqarsaatigissanngikkaat Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep saqqummiussinermi aamma oqaatigaa. Aningaasaatinippallaannginnissaat aammalu sinneqartoorujussuarpallaaratik kisiannili atuisunut akikillisaasinnaanissaat imaluunniit kiffartuussinerminnut pitsanngorsaataasinnaasunik aamma atuisarnissaanik toqqammavissiisoqarpoq uani isumaqatigiissummi. Namminersorlutik Oqartussat ataaniittut aksianik ingerlatseqatigiiffiit sinneqartooraangata sinneqartoorutigineqartut inuiaqatigiinnut iluaqutigineqartarnissaat nutaamik politikkiliornermi ilaatigut siunertarineqarpoq. Taakkuinnaanngillalli. Isumaqarpugut unammilleqatigiinneq pitsaasuusoq, isumaqarpugut aamma suliffeqarfiit namminersortunninngaanniit pigineqartut amerlanertigut pitsaanerusartut nunatsinnut. Taamaammat taanna ataavartumik misissortuarneqarnissaat suliffeqarfiutigut ilumut namminersortunngorsarneqarsinnaasut. Ilaannakortumik imaluunniit tamakkiisumik taakkua akunnitsinni isumaqatigiissuseqartut akunneranni misissortuarnissaat nuannaarutigaarput ilanngunneqarsimammat. Angutip 20-nik ukiullip Narsami qulimiguulimmut pingasunngormat siuliani eqqarnera pillugu suliaq matoqqavissortumik suliarineqarpoq. Paasineqartormi eqqartuussivimmut sassartinneqarami suliaq marloriaammik matoqqassasoq aalajangiuppaat. Tamanna akunnakusoorsinnaasoq inatsisit pillugit ilisimatooq oqarpoq. Narsami aallaasersortutut pasineqartoq maani Eqqartuussisoqarfik Kujallermi sisamanngormat sassartinneqarmat matut matuneqarput. Eqqartuussivimmut sassartitsinerup matoqqalluinnarnera inatsit pillugit professorip ima nassuiaateqartippaa. Der er nogle andre hensyn, som retsplejeloven, altså. Kalaallit eqqartuussisarnermi inatsisaanni pissutsit allat eqqarsaatiginiarneqartarput, tamannalu ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Annikitsortat assigiinngitsut politiit oqaaseqannginnerminni erseqqissaqqaarniagaat pineqarsinnaapput. Narsami aallaamik eqqaasisaqattaartoqartoq politiit pingasunngormat ualikkut tallimanngoriartortoq kalerrinneqarput. Qulimiguulik Narsamut tikittoq aallaamik seqqoqattaarfigineqarmat inuit marluk eqqorneqarput. Pingasullu annikinnerusumik eqqugaallutik. Taakkuali tamarmik inuunerat navianartorsiunngillat. Tamatuma kingorna angut 20-nik ukiulik aallaasersortutut pasineqartoq tigusarineqarpoq. Pasineqartoq uani Eqqartuussisoqarfik Kujallermi Qaqortumiittumi sisamanngormat eqqartuussivimmut sassartinneqarmat tamanna matoqqalluinnartumik ingerlanneqassasoq aalajangiuppaat. Taama aalajangernerat inatsit pillugit professorip sumik tunngaveqarsinnaasimassanera apeqquseqqavaa. Hvorvidt det kan begrunde. Suliap pineqartup matoqqalluinnartuunissaanik aalajangersimanerat tunngavilersorsinnaassaneraat qularutigaara. Suliarmi tamanit soqutigineqarnera qularutigineqarsinnaanngilaq, aatsaammi pisariaqarluinnaraangat eqqartuussivimmi suliat matoqqalluinnartumik ingerlanneqartarput. Narsami pingasunngormat aallaasersortoqarnera qularsaarutigineqaqaaq. Paasissutissanimmi ersarinnerusumik matumani saqqummiussisoqarnissaa Narsami aqqusinermi tallimanngormat naapitatta ilaata aamma kissaatigigaluarpaa. Uanga isumaqarpunga saqqummiunerusumi nassuiaatitalimmi ammasumillu paasissutissanik ersarissumik saqqummiisoqarnissaa pingaaruteqartoq. Suliap matumi matoqqalluinnartumi ingerlannissaa aatsaat pisariaqarluinnarneranik pisinnaasoq Steen Skamborg Møller naliliivoq. Set fra min stol, så Uanga issiavinniit isigalugu inuiaqatigiinnut akunnakusoorpoq, tamanna pisariaqarluinnaraangat aatsaat atorneqartarpoq. Suliat ilaanni pisariaqarluinnarsinnaavoq, kisianni pitsaanerpaanera atoruminarnerpaaneraluunniit pissutigalugu taamaaliortoqassanngilaq. KNR pasineqartup Eqqartuussisoqarfik Kujallermi sassartinneqarnerani najuuppoq. Matullu matoqqalluinnartuutinneqarnissaannut KNR akerliugaluarpoq. Pasineqartulli illersuisuata unnerluussisussaatitaasullu piumasaat tamatigut malinneqartartoq Eqqartuussisoqarfik Kujallermi eqqartuussisoq tamatumunnga akissuteqarpoq. Sinneqartoorutit 52,2 million koruunit. Nuuk Imeq 2022-mi taama sinneqartooruteqartigivoq. Tassunga tunngatillugu siullertut takusaqassalluta nutaarsiassanaatsut takusaqarfigissavagut. Nuuk Imeq 50 million koruunit sinnerlugit sinneqartoorpoq. Sinneqartoorutigineqartullu amerliganeqarsinnaagaluartut immiaaqqat sodavandilu akikillinnavianngillat. Immiaaqqanik imeruersaatinillu maqitsisarfiup tunisassiaani qaammammik uani 3,5 procentimik akitsorpai Nuuk Imermili pisortap Bernhard Christensenip akitsueqqinnginnissartik neriorsuutigisinnaanngilaa. Nunarsuarmi tamarmi aningaasat naleruukkiartornerat pissutigalugu immiaaqqat imeruersaatillu sodavandit nunatsinni maqinneqartarnerat akitsoriartormata. Qanoq aningaasartuuteqartiginera aallaavigalugu nalimmassaasariaqarpugut. Nioqqutissiassat, tunisassiornermi ikorfartuutit ilaalu ilanngullugit akitsornikooqaat, Bernhard Christensen KNR-imut oqarpoq. Nuuk Imerup sinneqartoorutai 52,2 million koruunit piginnittunut, tassalu Kommuneqarfik Sermersuumut, Carlsberg Breweries A/S-imut aamma Royal Unibrew A/S-imut agguagarsiaatinneqassapput. Visit Greenlandimi sulisut Nuummi marsip aallaqqaataaniit allaffeqatigiilissapput, siulersuisummi Danmarkimi allaffeqarunnaassallutik ukiarli aalajangiuppaat. Visit Greenlandimi sulisut 13-iusut nalunaaqutaqatigiillutik suleqatigilerniassammata taamaaliorput. Maannamuugallartorli atorfiit pingasut Københavnimiit Nuummut nuuppaat, allalli sulisut marluk Danmarkimi angerlarsimaffimminniit suligallassallutik. Misilittagaqarluartunik sulisukinnerulerumanatik taamaaliorput. Nunatsinni takornarialerinermik ilisimasallit amerlisarumallugit atorluarumallugillu Nuummi allaffeqatigiilernerat aamma peqqutaasa ilagaat. Visit Greenlandimi maanna sulisut sulilersussallu tassani pineqartut Visit Greenland pisortaa Anne Nivika Krøthem oqarpoq. De vestnordiske lande og vores Taamaaliornertik politikkikkut aalajangigaanani sulinermi atukkanik pitsaanerulersitserusunnermik tunngaveqartoq taanna erseqqissaavoq. Kaa, eqqaaginnarlugu ittuulerpunga, naa taama amerlatigisunut appinnikuunngisaannarpunga. Taama nipilersortartoq Josef Tarrak Petrussen oqarpoq. Taannami ukiut tamaasa ingerlanneqartartumi Roskilde Festivalimi aasaru siullerpaamik appisimaartussanngorpoq. 24-nik ukiulik Josef Tarrak Petrussen maannakkut Danmarkimiittoq aasamut Roskilde Festivalimi appissamaarpoq. Pissanganaq, qilanaarnaq assut. Roskilde Festivalilu ukiut tamaasa Danmarkimi ingerlanneqartartoq Europap avannarliini festivalini annerpaavoq. Aasat tamaasa inunnik 100.000-inik ikinnerunngitsunik peqataaffigineqartarluni. Eqqaaginnarlugu ittuulerpunga. Naa, taama amerlatigisumik appinnikuunngisaannarpunga. Immaqa, annertunerpaaq qassimi. Naluaraluunniit kisianni annertunerpaaq Kalaallit Nunatsinni ukua appisimaarfiit anginerpaat kisima appisimaarnikuuvunga. Soorlu Katuaq, Inussivik, soorlu tamakkukuissut. Kisianni taama angitigisumik misigisaqarnikuunngisaannavippunga. Taava pissangaqaanga naluara qanoq iliussanerlunga. Roskildemi kingullermik 2019-imi festivalertoqarmat kalaallinik appittoqarpoq. Tassani Nanukkikkut nipilersortuullutik. Josef Tarrak Petrussenillu kalaallinik appittoqartalernerunissaa kissaatigaa. Nalunngilara soorlu kalaallit Danmarkimiittut amerlaruloorput taama soorlu periarfissamik tunineqartarpoq soorlu 1. augustimi immaqaluunniit assigiinngitsunik kalaallit illuanni kisianni ungima appisimaartarfiit angilaartunik kalaallinik takusaqarpiarneq ajorpugut. Kisianni uffa massa kalaallit maani takkullaqqitsigisut soorlu. Arlaat kalaalersussappat maani Danmarkimi taava tapersersuillaqqittorujussuuvugut. Josef Tarrak Petrussen 16-inik ukioqarlunili erinniamini tusagassiutinilu kalaaliussuseq nunasiaataasimanerlu ammasumik eqqartortarpai. Aasaruli festivalimi appileruni tamakku pingaarnerpaatut inissisimanngillat. Kisianni siunertaralugu immaqa nipilersuusiakka tusaatinnissaa, nuannisarnissaa, kisianni soorunami nipilersuut imarisai taakkua eqqartortarakkit, soorunami pinngitsoornani ilaassaakkit. Inunnut 100.000-inik ikinnerunngitsunik kajumissutsimik sulisut ilanngullugit 130.000-ingajannut appinnissaminut piareersalereerpoq. Annikikkaluartoq kisianni eqqarsaatigilereerpakka, qallunaatut oqalussaanga, kalaallisut oqalussaanga. Soorlu qanoq tusarnaartut attaveqaqatigissavakka appisimaaruma soorlu. Taanna aamma ila uanga arlaannik appisimaassagaangama arlaannik soqartitserusuttarakku ungimaatsikkusunik ajorakkit kisima appisimaaginnariarlunga taava ingerlallunga. Kisianni arlaannik soorlu plusserilaarusunnartarluni. Kisianni suli eqqarsarujoorpunga naluara qanoq susoqarsinnaassanersoq suna soorunami taakkuninngaanniit qanoq periarfissaqartigivugut qanoq susinnaatigivugut soorlu. Taamali angusaqarumaarluni upperiuaannarnikuullugu oqaluttuarpoq. Upperiuaannarnikuuara immaqa appissallunga Roskildemi. Immaqaluunniit ungimak imminut salluffiginikuuvunga. Soorlu imminut salluffigilu. Appikkumaarputit sumi tamaani, Roskildemi appissaatit ila imminut upperinngikkuma, upperinngikkukku nalunnginnakku pimooruppallaarnaviarnagu, immaqaluunniit angunaviarnagu. Roskilde Festival juunip 24-aniit juulip aallaqqaataata tungaanut pisussatut pilersaarutigineqarpoq. Avannaata Qimussersuaraanut pingasunngormat peqataangaarluni sukkaniuteqataasoq Uno Boorup Sisimiuni qimussimik sukkaniuttoqarnerani ajugaavoq. Nuannattoqarneranilu misigissutsit qaffakaalaarput. Pingasunngormat sukkaniummata malinnaavugut. Silageqaluni seqinnarissorsuusoq Avannaata Qimussersuaraanut sukkaniuttussat qulit aallassamaalermata akornanniippoq Sisimiormiu 12-inik ukiulik Uno Boorup. Ulloq arfininngунngitsuutoq. Pissangavataarlutigit? Naamik. Qilanaavataarlugu. Nalunaaqutaq pingasunngorluinnartoq aallaannaqaat. Akunnerup affaa qaangiutinngitsoq arlallit apuuffissap tungaanut ingerlaarput. Siulersortaasut marluk sanilerisungaannarlutik. Apuutiliivinneranni Unu Poorup siulersortinngorpoq Avannaatalu qimussersuaranngorluni. Aallarama naluara qassiunerlunga taava qimataagaluarama taava ikani angoqqikkakka. Qangeraagavit? Naluara. Isiginninnakkit? Asuki. Unu Pooruppi qimussersuaaqqamut peqataarngaarpoq ajugaaneralu misigissutsini qaffakaatitsivoq. Tupinnaq. Oqaasinngorumminaappoq. Nuannaarnerup pianik tulluusimaarnaqaaq. Ajugaanersiortullu nuannaaqigamik paggatsitsipput. Pikinikuugama uanga imaallunga pernaammik ilaasussaammat qanorluunniit angusaqaraluarpat tassa paggatsitsiniarlunga. Sunaaffa miitsinngorpoq. Yee! Nuan! Pilluarnaq. Sukkaniuttut arfinillit apuussorput sinnerisalu qimmeersernerat aammalu utiinnartoqarnera pissutigalugit sukkaniuteqataanertik naammassinngitsoorpaat. Sukkaniuttut niviarsiarartatuaat Ina Ruth Eriksen Nielsen kavaajassaanik umiatsiaaraliorfiup Puukap ilisarnaataanik naqinnilimmik tunineqarpoq. Umiatsiaaraliorfillu Qimussertartut Kattuffiannut siorna aningaasaleeqataasalerpoq. Qimmiuteqarneq Unumut takornartaasimanngilaq. Angajoqqaavi siornatigut qimmiuteqarsimapput qimussertarlutillu. Aammalu Unup aanakkui aatakkuilu taamatut. Ukiullu pingasut sisamat matuma siorna Unu nammineq qimmiuteqalerpoq. Aataqatuma piaraanerini eqqaminni nerisitarisarpai. Qatanngutaasa illooraasa nerisittarpaat eqqiluisaarnissai paarilluarlugit asallugit. Tassa taamatut ingerlarujoortarpugut. Tassa nammineq pikisarpoq. Nuannerpoq, tapersersornarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavasi imaluunniit Qanoruumi aallakaateqqeriikkagut isiginnaarlugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.